twachika gukumanya nigo tugusanga iguru y'umunuga uyu obwate chingencho chiae aragatatu na ndake twatebanga okoba hekigusi nkegenderete na buranyora ndake chingencho chito bwate gegesatu chietane tisatu china buchira abachinyinge korengana nebirengererio byabananchi tuchigusanga naye gukumanya engencho ye erieta omogoko naboigo omogoko eminto Frida kirubona bwatenda basiasa ko bakokorende kero tugante kubwata chisimi tuganye gusanga nabana inchi naregega urikire ujumbe inamba isimi twateba 0788 6 maragata no mweri oye obeke isato nabo gusanga intwe bunoro chegago ase screen yago igo yago kwa Samuel Musinga agotebanga a perfect enkinda no arime agotebanga omogoko korengigega bangere wakachisimi lakini tiganda soma ujumbe ga yenkinda erinde tinchi konyeba ju na rute ribori ga riri yagotebanga omogoko nase amache agweta omogoko no monto omogoko otari korwa kende orure chingencho ibere ase ensema yati atoregwa oyo toigorere chisimi ga ngaki agoteba korwa ase ensema iyo ya butokire korende Samuel Musinga horure gagwe kerengeri kya gotebanga chingencho ibere noyo omogoko tari korukende no mogoka ensema ya mache gwe waire karibu sana kwa mwezi umwana bumuze jasanya ngokiwarga nsemo cyo bukiya muri mana cyakyoye elieta umugoko n'umuntu tayigusibuka kuburira abantu nonyenchaye ine azokuru kumugoko elieta umugoko nekero nonye nekero umwana yiboyire gusekedi kya korekanire kiya none timu yabuire umugoko yani munashangiria nelieta zokuru kumugoko nasa majate tuka tari yuko ya roteri asa majate tuka guturumbuka nabere ikobona abana ba ndumbiya mono yuru mwana bumungina cyaswanya nga ukiwari kuri kinzemo cyo bukiamburi mbiya mono sana mano oyo rure ga guchingencho isato tiatoragwa ndondege kana renga kyaga taba hello Nsoko TV oyona kuni mwana bongozi ko konyara karibu sana nyakundi riya tari ko ko omogoko Vera toke no moto en tu mujer ya viene cagani. Toke. Ndoko iweta nyakundi gandra. Nyakundi akorete gerera seti. Ukomirenga kinero kare kokwana. Hello Nsoko TV. Karibu sana bwere ngo tukusanganira. Elieterio amarieta yatato alimo omugukona samacha kominyoka boika naro tetioka ne omugoko nege ndura nyore kinga komeranga rende geto omugoko nege ndokonyora kinga bune etagwani na no mugoko n'umuntu tari kurukende none jata kogolero Oyo kerengeri kyaega guti aturagwa no yo nerenga kyagata abera Nsoko TV oyo ne temari ya mwanjio ria tari ko mogoko ere ntumwanyo ere ntumundaro rike ujuhaya no mogoko nasa maja aro shiuka sa kutirimbuka Okay. Kaiga gut katura gwate iga iyo mweri ya katura taragendera. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Wahire karibu sana ngo tukosangana. Ayoro tunesema Siviki. Yago to kwenye ukiani. Engencho omaete yerieta tukosanga butuko bwarero nererie. Omogoko. Nekera tuanyore mwana kuna hasa no yabwa weekend okagoka au mogoko
Nengenjo kuna bono muguku ogominyoka asa amaje ogwata amaje okonyora no ogominyoka botambe. Erinde kindi riare. Nari erio chingenjo ni sato. Chingenjo ni sato korengana buno okoriatoka. Omogoko. Omogoko. No mogoko. Yukaruriga gwe echiaye ibere nabo kurariga gwe. Echujumbo chiroro nabo igo otomanye asengenjo ndo chabange batebire nga no mogoko ne namache ari eatiro kenchera tara atero bono kago atero enchera timeti aronga ki raro nabo igo yo tari korukende nere no mogoko tuchakiri eterio nabo likori kugo lakini kolendekero kori atuka likorenta chingenjo tuchake nelieta omogoko mwaka rabo rure example ya kegima mubweka no mu ya kegima saterenga abatiotereria be timu ya Arsenal nimetemba kunengo ekero banya tobubui mbaro getio mogoko igone gekore kerekero kwanyorira obubui okoro kyagwetera sobusibwao wachinga oinoro mogoko tokuruko mogoko ndobwate omogoko no mondoro mokongu asokorwa Wanya Clinton nabwate besa lakini aro mokongu asogukugurira no nyenkende aro akesimiga bwatanga umuntu aro mokongu asogukugurira no ne chai tayinga ne besa tabwate nabwate neri ari omugoko aro omugoko igo nabetabe lazima mbesa lakini korende kabwate gento no montoro mokongu asokorwa gento keria bwate ndobwate omugoko omugoko mbara bate banga asokonyora amacha etire atire embara ya ture nyinge amacha atire korende ekera amacha ya atire anyo iriraba akororire liraba abno togote banga omugoko ana tema kurigererie enchangere yane nere kare marking scheme yane akorinde nga enchangere tubwatega iga yekegusi eyo korukona inde endabasi totemango kurigereria ronga ki ekoeresa akato kurigereria asensemeye otanga omogoko it is heartwarming causing feelings of happiness and pleasure mukwani uria igaorokia egento kyomogoko omogoko water, especially rain water running on the surface, carrying it with soil and other debris. Iko ekero amache totebe sa mache embra ya ture ege korekeri kyogokorora marabare akitotanga ki oyo no mogoko etetega iga. And then omogoko, somebody who hates spending money and lives as though he or she were poor. Korende totanga talichibesa chiuka umuntu oro mokongu asokuru igento kyae. Mbia mana sekerengeri ikyo nase embe obono ntore nere omugaka Edwin Nyangagu nere na bakomentera abira atatu omugaka Edwin Nyangagu wa gorobire buya mutimo konimete no gendrete korende ntogente gusanga gagantura asege ikaro ni bango ya ne Frida Kirubo abo kumukwani mwancho murigeri akoba yebiro onyara koba naego komentera abira atatu ase umuntu gabwiri tukori arero. Asante sana Clinton na Frida yange buya bona soko minyora na kundi wetera echenge kusegetegesi na kisi bundo je mirimo buya mogende zete nero no mwakwana umuguku omogoko lakini ainde no mogoko nabona igembulege ndrete tiande litanga nikimandara kwani muligereria nga wamisire kuyando sia soro muligereria togende yemo ase yemo muriare muguse asubwenge enjera mwaro biramagana yemenugeyo nabere omogoko happiness umusaso ulia umuntu akwibubuye kerigento gyakorekani asomugweka no mwana onyorire chi ebirame biramakuru pakansi umwana uyu etira amatemu nigige koba abayibuli baya sabayibuli baye ne amatiri tabwatia moko enda mwamuli betu ngo bakogoka oinoro mogo
tugucha ase omugoko na amache embura gutirimboka nabone gariria embura yatwete tukanyo abantu bakanyorekana rituko bwatia bakwerete metaro ime balensi ya mararo eba sombe twe na amache ajya gutirimboka yembura karo yature no rumugoko no mugoko no monta sike sokotote ba min mukono gamu kwa Kiswahili abantu bote mukono birika basai yani umuntu taringa tabuati abuate pi lakini gucha gukundora nabo gusangira abuate bese mwagenda hoteli mwaso mukunywe chai tatagiti wakane yaye atagiti gusundi nebwiya ngani akane tiganga kiranira ni mugako tolenera atagiti gusingwete mani umwakane arabuate atagiti kurushye yaye umuntu ina bako umubere oigure bobe omutuo ko muati lakini tatagitiko genda no nyanya gitari ase ngitu tatagitiko chikukundura bese yaye tumike lakini aromo konko yebwa nari bese yoka buna frida ateba kende gionsi keria kebwana ta kurwigwera ta kurwa akura akira pimungo ta kumusuma mayo cha kurwira kegandi mbia mono ino romo ntumuguko okay mbia mono mugakanyanga ukurendo utararu asembeo ntuwachengera aba baba baitu seritko ria Jumapili mbale babwate ebirengereria ebyao nga baba ningo baba no muibori ngetabera mama mama ni Kiswahili baba ni Kigusi ulitokoroka baba ngina tata gusingina ngina baba igotokumuruka magukuri Kigusi bone literi magukuru twalitire twamoire baba elieta baba twairire na mama igobona muibori omongina twamurukire mama twamuutire elieta liri baba twaire magukuru twalisirire era abane bagoteba shosho gorlando mugaka eduni nyanga ugali nka okonyora nga omugaka tata ko ngombia nga baba yane naro nabali gotumeka gose Ekigusi tokari gosira elio nelieta lia masikanisa nekero omuibori omugaka kuruko mwana oyeigo no komoro kyanga na mwanchite na indi gamorenga tie kerengo kyu muibori oye nekieko gara kunga baba yane injirenda okogombyo onye kubwate gento mukuko gaiga otebenga nekiwa no mugaka yanchanchi mabye gora amatebenga mugaka karabwate siringi nonyene ligi cheri mogose 1000 umugaka kwa muminira igo ulinga ubeka gukyo mufuko yo magega ubu yasinge jobona umugaka yagucanci mago toginga baba yane litali okogombya igakwa ubu yabuginga gwikira nonya nubu muiburi yo mongi okay edoni nyangago miyamano sana Clinton na Frida soko gendera nimirimiye na onde tinagenda ande bantu bakuna kumbuli kumitandao mwana poka kayole tanyako ya ibunangu kwana igangu kwana kubasaire Kongo na kitokora amangana getengu tekuyana na mangana amangama mbiyamana sana saya naega senga chongo ngenga ejumatano yo mokubi ogocha tuchiko sanga nere omwaka eduni nyanga gwatomanye kurende kurwa se studio ya kabere Barnabas ondaja batabanga abasaiba makiaya asense media yo mugokori bari kurukenda koro stingy yani nabwate rakini tari gosanga nagorera na mentro na nonde bai karanstene hotel bakonyo chae na yerwa mwaka ndre no endimo ngati nganto bwate chidaika isano igati metyo ko bwata chisemi bere isato elinde torere ngoko ko bakamanga nayo gato chake no. Hello and Soko TV. Soko TV. Waire karibu sana ngoto sanga ne. Hello. Waire ngoto sanga ne ran to ko igwete. Wakana di mongara nyandisi. Ngongo kwana igoro imogoko. Na omogoko. Hello. Hello. Igwete gandra. Omogoko. Omogoko no monto omogoko na karembura ya ature. Na liyo ko nyara bumu muka karembure gotirimbo kya mugokoria aya no monto omogoko. Omuntu omugoko n'olya ekaroli likwabo ire kwabo omuntu akunyorire gusenebesa atali kutaka kwa omuntu ebesa ejo. Halo? Ntokwegwete oyibona nera tokoroka omuntu omugoko. Ndi amoro.
Asante sana sana. soko lekerengete turagwate yo mweri ogaiga elo Nsoko TV wahere karibu sana ngo tugosanganira uyo akorokura temo musikirishi uruwege sara busungu chituka bona linganelyo eriwale ndiro nataka komentaria tima de tigo so apoyo Kongo na chari manyari gorora otokori kanse kagocha to mote ngakia kori gorora bona ligo apoyo materia ntokera alekuru kwa magoko spelling inare yo lakini noro chenya sikeo mile Bone kaya turiria bambukire mbocha baraba nabahunguriye kwende liga nari bakwa mabuye bwate komora kuri baho ile gari gukuru kwa maboko lakini spelling inaro tatira no kwatuka goko beto bauti Okay. ngani ndio dalali matri bona moto mokoro talo chirkai Obia bana sana. Niona gagwa se okurwekerengerio ekia gagwa abego enkwana ya rero ya biringia abananchi ba changire n'abantu barigeria senchira engia gorenginga abwente yabaiga tambe kabisa kondo mwanchu muri gutaka kwemanya amange aseke gusige itonto bwate bitabu nabo twakira esimi ya mase ya moto kumanye na kio konyora ebitabu bikonde to kubairaniria mbia mono sana asibali bagendete gutosira wetero kugora se bitabu biga kondo mwanchu muri nayo tutigwe isiko nonyerire mu gusamba ebituma liko gari nere buya mwanya kwimanya omunuga oyomo kera lituko nakieko geranga igetaseni Nsoko giachire asore negati yebitabu gase studio gingo twaranga nyasaye nanga nchire ntwari bagana nche ntari gochi usi ni mwere musu watu minteke gaga tabanga ebimanyiro byabagusi blessed ondigi nerane ko gendri kumanyeke gusi kigase ngencho bago tabanga abana bamakiya gabakiniwe nebaninche nanchira ninga wikabuna na chire mbeiga ntwari gusangana yamageche kamera ngo kumanyanga twachengerete ritko yaba mama Jumapili go gonkani nga nabo ebitabu nebingo mwancho murigeria nabo gusangana intwe abo gutwakire simya se studio tunyara ko bato kumanyanga kyo konyora ebitabu biga erinde oyegenderie ni chisembu kirago tupate kende nchenkuru kwa Clinton Ondigi nchenkuru kwa Kerubo Frida nimetengo mwancho muri oberega kubolia nga na kiomete ebintu mbiroroto rengerereti gochikobeka asumurubiri igaringana lieke moya kurende abiko bango mwanchi muri lyanto beto kumanyana ketoko bikora ngo kaigure nga tato ugure roche negoti ebintu bunebi bwango iga ngo bireta turasembeo yogendera ko tengeregeta seni Nsoko oboiga nabo boroso obomo gusini gotobwateranere Barnabas Sondari Kelvin Mogoi nabo igo Misef asoko nike bna chibi chaniliogi lya gwikira sole asinchira yabena